Baba. Baba, respect. Welcome, my son. I know what you want. You know what I want? What did you want? Baba, calm down, make I tell you wetin I dey find now. Baba, like this, like this, no joy, I no get joy. Nothing come out. My son, for the fact you step your feet into my shrine, all your requests must be granted. Baba, if na so now, if na so, no problem. If na so, no problem. You be mumu. You think say you dey wise? You say my request go dey granted. Wait, my son. Ashuguruguru. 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 Baba. Welcome, my son. What do I offer this? Baba, as e be, dey find any inki wey fit give me, I just use make cash cash. You need money. As it is, everything dey red. You understand? Anything wey fit just give me, as you want do am, I go do am. You understand? As you want do am, I go do am. So I may just cash come out. I need cash, life cash. Cash, yes, my guy, you dey cap. My guy, you dey cap. He shock you. You need money. Life. You need money. Baba, you need money. Anyhow you want do am, just run am. I be, you understand? Beep. Shh. Silence. Silence. Will you keep quiet? Ana m anụ. No be juju be that. Ogirigiri karaka. Ogirigiri karaka. You be mumu. You think say you dey wise? You are a mumu man. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Baba o, Baba wey get dreams. Baba, run am for my guy. That guy, we don suffer for this life. Funke! Cash out no be easy too. My son, use this for anybody. You use this handkerchief to rub on the person's face. You have collected the stars and the wisdom of that person. That person will be useless for the rest of his life. Hey. My guy, congrats. And here's what. I get coconut head. I get big ear, but I no dey hear word. Baba, Baba, you wan go like this? Bros, oh boy, as e be, ma push you, ma push you. You know say robbers don enter. Baba place, Baba place too hot. Don clean your face. No issue now, no issue. Ma clean my face. Yeah. All right now. Congrats, bro. Congrats. So, Baba. Baba, nah, that guy get luck o. My brother, you don finish. What do you want? Hey, Baba, Baba, you dey give me joy. Yes. See, you just make, just for that guy to carry clean person face. So, Baba, as I been dey talk, I say I wan make money. My brother, you can never make it. You can never make it in this life. Why? You no hear when I be tell that your brother wey dey shake shake, you never see before, he dey shake shake. Dey tell am say if he use that handkerchief, anybody wey use am clean him face, that person don finish for life, him destiny, everything for him life don go. He collect the handkerchief, Jesus is Lord. Baba, I clean my face. You think say you dey wise? Mumu man. My brother, leave this place. You are a fool. I clean my face.